Hello, welcome back to TM1 TV. We are going to Delhi Airport, Terminal 2, to pick up my wife's sister. We are on the way. This is the cab driver, most handsome and gentleman. And this is my cousin Tuan. He's a good guy, and she's my wife. We are going to airport. Hello guys. We are on the way airport. Come to Kau Canada. Airport ni kitau la zam kina. Hello, hello. This is the Delhi road. All the flowers are blooming. Yes, it's beautiful. This is the spring seasons in Delhi. Wow. This is the perfect time to visit Delhi for vacations. Wow, so cool. See, flowers are blooming. Guys, this is on the way to airport, Delhi airport. So refreshing. Manipur khou buning bu tum de ni na bam the khua. Delhi buning ni na bam the khua. Walang se wa upula. Nam am he, sini na nam chui na nam am the. Ani nin si ai huai huai mam nai na bam the huai. Airport kani mi seng lo te mi ai. Kabam hugai hugai mei bam kun ni la basi na bam the. Airport kai tang bam the. Yes, we reached Delhi Airport, Terminal 2. This is gate number 1. But we are in the wrong place. This is departure terminal. We're supposed to come to the arrival terminal. So we are going back to the right place. Finally, we are meeting here. Finally. Cha, cha, cha. Nice to meet you. Hello, welcome back. हम अभी पहुंच गया। Kham lu tu bam pui ke ko tang atau e kai zuan ta khang ta bam kai ta the. Oi the, bam ngai ding the. Tau e, tang he ram report. Seng amui pu amui tana hawai na ra.